Morning, guys. Morning, guys. Christmas box. Yeah. Sivuka nengxaki. Yeah. Ezami ingxaki ezinkulu. Let me start here. This is my house. Lapho ndipaka khona imoto, far away from endleleni. Let's just zoom in. Ndipake apha imoto. And xa ndizostart imoto kusasa, ndibone apha man. Ndithi, hey, I don't remember. Yeah, understand imoto yam but bese ithe nca bese iviri bese litshone apha kule nto yabo ime apha sasuvuka kwam. Now I don't remember ndityebele ukungena kwam apha but why kuzoba lolu hlobo. But anyway ndistart imoto ndihambe. Xa ndiphuma ke ngoku ndistart imoto kweli cala yabona there's nothing enzekileyo apha, you cannot see anything. Start imoto xa ndifika kule ndide ndisephaa ndisanyukela qha ndive mani ikhona into engathi iyakhuhleka apha ngaphantsi qala ayinoba i-engine cover yabona ibikhe yalusa. So ndihambe ndiye ka-6 phaa ka-9 ecangkwendlela for uba bayilifte. Xa ndifika phakathi kwendlela kuthiwa hayi man ndizoboniswa le nto. Yebo. And now I'm blaming my son. Kufika kwam apho uba hey, there is this thing eyenzekileyo apha and umntu onesitshixo ndim yena umntu ebelapha endlini kwakusa behleli sobayi-2 nale boy yam apha endlini. So umhlawumbi uyibile imoto wabaleka wathini but nevertheless athi ayikhange athathe imoto and zange ayiqhube because i-automatic kwale moto usandofunda uqhuba yena qona ayinoba uyibile man. But later I realize makhe ndize mangenzojonga apha. Xa ndifika apha, if you look at this, masiqale kweli cala. Uyabona izibane zam zinjani? There's no part that is red esibaneni sam phaa. And xa ndifika apha, we've got this red ozongena apha. Yebo? And lo red lona ke ngoku akafithi tu apha kule imoto kwesi sibane. So ithetha ukuthi, and if uyayijonga lo u-red it seems like ngu-red of i-reverse light yomntu, I'm sure but ndingakorekisha. Yebo? It seems like ngu-red of i-reverse light le mntu ozongena apha. Sure makhelwane. And if uyajonga apha kule ndawo ibime kuyo phaa nantsi iingceba zale reverse light yalo mntu. And when you look at it, we normally come and look and sijonga uba umtshitho lona unjani wale moto. And le moto itshayisileyo ndizoyibona apha ke ngoku uba ikhala yayo injani. Inabo yabona le colour yayo. This is the colour because ibethe nalapha etayareni. That's the colour of le landika yale moto igilisileyo because yakrweleka apha. That's my thinking apha kwi-mag lena yam. And i-damage nantsi yakhe. So sawucela and the worst part, look at this, it's off the road. So someone who was making a U-turn up, you understand, just reversed straight to le moto and wayibetha apha and uyibetha kwakho uyibethe so much power yaswinga yayolandika yayoxhaseka phaa ngeli viri lingapha. So we've got leyo into. So wayigqiba kakangena nangaphakathi wabaleka. So we've got nantsi ingxaki. And if ukhona umntu onalakhala onesibane or begilisile phezolo or if ikhona umntu ebewitnessile lapha ka-12 ndiyacela man
because uzoyenza and uzoyiqhela le nto lena lo mntu, because I don't see, andiboni kwanto ingathi ngumcheat or something ebebreaker uzowuma ngayo. You understand? It's someone who didn't break or ufake ureverse or uze straight kuyo wayoyigilisa as it is. But ke nanso ke, so bendicela onokwazi undinceda or okanye umntu obone into, because yenzeke apha ko-32 kwesi strato. Sure.